mukomeje gutega amatwi radiyo ijwi ry'Amerika. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na metero 22, naho mu Rwanda turi kuri FM 104.3 y'ijwi ry'Amerika. Miriho neza nshuti mwese muduteze amatwi, niyedirwe mubasuza mbaye ikaze mu makuru yacu yo kuri iyi saha. Nyuma y'uko banki y'abaturage mu Rwanda yihuje na banki ya KCB Rwanda, bamwe mu baturage barinubira ko serivisi zo kubitsa no kubikuza amafaranga zitanoze. Barebe niba bishoboka cyangwa se niba nabo bashobora gufunga imiryango bafunge, ariko iyi serivisi yabo rwose ntago itunogeye. Nagezemo gutonda umurongo ugenda gake kwa kuntu serivisi zabo ziri kugenda gake, bakubwira ko ari network ziri kugenda gake, uhagarara ku murongo ukajya ubona n'umuntu uri muri gishe nawe yifashe ku matama byamuyobeye. Abo ni bamwe mu basanzwe babitsa muri banki y'abaturage mu Rwanda. Ba Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ba Burkina Faso, Guinea na Mali, ibihugu bitatu biyobowe n'abasirikare bakuze kudeta, bafite umugambi wo korohereza ubucuruzi no gushakira igisubizo ibibazo by'umutekano muke mu karere barimo. Naho inaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umushinjacyaha wihariye Jack Smith yategetse Mike Pence wahoze ari visi perezida w'umukuru w'igihugu gutanga ubuhamya. Ayo makuru n'ayandi twabateguriye ni mu kanya, mube hafi y'amaradiyo yanyu. Amakuru yacu tuyahere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Abashinzwe umutekano muri Burkina Faso batangaje uyu munsi kuwa gatanu ko abasirikare bashinzwe umutekano byibura 16 kuwa gatatu baguye mu mutego w'intagondwa za Kiyisilamu mu majyaruguru y'igihugu. Byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Fidel Niyongabo. Ico gitero cabereye hafi y'imihana yahitwa Kumestenga mu ntara ya Namentenga iri mu buraruko bw'igihugu. Ni kimwe mu turere tutari duke tugeramiwe n'ibitero vy'intagondwa z'abayisilamu. Makuru yatanzwe n'umusirikare umwe hamwe n'abapolisi babiri batashatse ko amazina yabo amenyekana, bemeje ko ico gitero cabaye ku munsi wa gatatu. Bamenyesheje ko abapolisi 7 n'abantu 9 bakorana n'inteko zijeje umutekano bishwe muri ico gitero. Taco gisirikare cavuze ku mugaragaro ku vyerekeye ico gitero. Burkina Faso ni kimwe mu bihugu vyo muri Afrika mu burengero bihanganye n'umugumuko w'intagondwa z'abayisilamu washinze imizi mu gihugu bihana imbibe ca Mali mu mwaka wa 2012. Ibitero vy'abagwanyi bakorana n'umugwi Al-Qaeda na leta ya Kiislamu vyarakwiragiye kuva ico gihe mu karere ka Sahel no mu bihugu vyo muri Afrika mu burengero vyegereye ibahari Atlantique. Ivyo naho inteko zo muri ivyo bihugu nizo mu mahanga hamwe n'inteko zijejwe gukingira umutekano zishira hamwe ONU zagerageje gutuza abo bagwanyi. Ubwicanyi bwakozwe n'abo bagwanyi b'abayisilamu bwahitanye abantu ibihumbi n'ibihumbi, abandi miliyoni n'imiliyoni barava mu vyabo, vyongera bituma ibibazo vy'ibifungurwa bitera vyiyongera kurushiriza. Ivyo biri mu vyatumye haba kudeta zibiri muri Mali no muri Burkina Faso kuva mu mwaka wa 2020. Fidel Niyongabo, tugume muri ako gace. Ba Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ba Burkina Faso, Guinea na Mali, ibihugu bitatu biyobowe n'abasirikare bakuze kudeta, ejo kuwa kane batangaje umugambi wo gukorera hamwe mu rwego rwo korohereza ubucuruzi no gufasha kubonera ibisubizo by'umutekano mu karere. Abo bashikiranganje bahuriye ku mugwa mukuru wa Burkina Faso Ouagadougou muri iyi ndwi kugira baganire ku kugena ibihugu vyabo vyokorera hamwe. Ivyo bihugu uko ari bitatu vyabayemwo kudeta z'igisirikare kuva mu mwaka wa 2020 bituma intambwe za demokrasi zari zashizweko mu karere ka Sahel zisubira inyuma. Ishavu ry'abanyagihugu bavuga ko amareta y'ibihugu vyabo yananiwe gukingira abasivili ibitero vy'intagondwa z'abayisilamu riri mu vyatumye ayo makudeta aba. Ayo makudeta yatumye kandi Guinea na Mali bifatirwa ibihano, imigenderanire n'ibihugu vyo mu karere hamwe n'ibihugu vyo mu burengero bw'isi vyakorana iratosekara. Abashikiranganje bajejwe imigenderanire b'ivyo bihugu bitatu batangaje ko gushiraho uburyo bwo gukorera hamwe hagati y'ibihugu vyabo ari ibintu bikenewe. Ubwo buryo bwokoreshwa mu guhanahana ibitoro n'umuyaga nkuba, guhuza uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu, gufashanya mu bijanye no gucukura ubutare, iterambere ryo hagati mu gihugu n'ubudandaji. Mukomeze gutega amatwi radiyo ijwi ry'Amerika. Hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umushinjacyaha wihariye Jack Smith yategetse Mike Pence wahoze ari visi perezida w'umukuru w'igihugu gutanga ubuhamya. Byinshi tubibaze Thomas Kamirende. Mu kwezi kwa 11 gushize, Minisitiri w'Ubutabera wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Merrick Garland, ari nawe mushinjacyaha mukuru w'igihugu, yashinze Jack Smith gukora anketi ku kibazo cy'impapuro z'amabanga y'igihugu abagenzacyaha basanze mu rugo rwa Donald Trump
mu isaka bakoze mu kwezi kwa cyenda 2022 no ku ruhare rwa Trump mu bikorwa byo kuburizamo ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu 2020. Ni kuri iki cya nyuma Smith ashakaho ubuhamya bwa Mike Pence. Muri ibyo bikorwa Trump ashinjwa harimo igitero cy'abayoboke be bagabye ku itariki ya 6 y'ukwa mbere 2021 ku ngoro y'inteko ishinga amategeko bita Capitol. Igitero cyabaye Pence wari visi perezida wa Repubulika ayoboye inama y'abasenateri n'abadepite kugira ngo bemeze burundu insinzi ya Joe Biden. Trump yotsaga igitutu Pence ngo abihindure yemeze ko ari Trump watowe, kandi itegeko nshinga ntiribimwemerera. Abateye inteko ishinga amategeko bamenaguye inzugi n'amadirishya, binjira basakabaka ngo Pence nabambwe. Abashinzwe umutekano wa Pence bamutwaye ahantu h'ibanga baramuhisha. Polisi imaze kongera kwigarurira Capitol, imirimo yo kwemeza insinzi ya Biden yarakomeje ijoro ryose. Mbere ya Mike Pence, abagenzacyaha bafashe ubuhamya bw'abandi bantu bari bakomeye mu butegetsi bwa Trump, barimo abari abajyanama be, uwari minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu n'uwari umuyobozi w'imirimo mu biro bya Pence. Ayo yari amwe mu makuru avugwa hirya no hino ku isi. Barakoze bagenzi bacu Fidel Niyongabo na Thomas Kamirindi bayatugejejeho. Tubibutse ko iyi mwumva ari radiyo Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mushobora kandi gukurikira ibiganiro byacu munyuze no ku rubuga rwacu rwa internet kuri wa3 radio yacu voa.com. Mu kanya turajya mu karere k'ibiyaga bigari. Amakuru yo mu karere tuyahere mu Rwanda, aho nyuma y'uko banki y'abaturage mu Rwanda yihuje na banki ya KCB Rwanda Union Kenya Commercial Bank, bamwe mu baturage barinubira ko serivisi zo kubitsa no kubikuza amafaranga zitanoze. Ni inkuru twateguriwe n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Gloria Tuyishime uri mu ntara y'Uburengerazuba. Intandaro y'iki kibazo yatangiye tariki ya mbere z'ukwa kane mu mwaka ushize wa 2022 ubwo banki ya KCB Bank Rwanda Limited yaguraga banki y'abaturage, ikaba ari nayo yabaye umunyamigabane mukuru. Byahise biba banki imwe yitwa BPR Bank Rwanda Public Limited Company. Serivisi zatangwaga muri ayo mabanki yombi zakomeje gutangwa nk'uko bisanzwe, gusa kuri ubu hashize ukwezi abaturage bakoresha serivisi za banki y'abaturage hirya no hino mu gihugu batabasha kubitsa cyangwa kubikuza amafaranga yabo nk'imwe muri serivisi z'ibanze zikenerwa muri banki iyo ari yo yose. Ibi bigaragazwa na bamwe mu baturage twasanze kuri banki y'abaturage ishami rya Rubavu, batonze umurongo muremure bamazeho umwanya munini, na bamwe bicariye hanze basabwe gutegereza ngo serivisi zo kubikuza no kubitsa zikundi. Twasanze kandi hamwe mu habikurizwa amafaranga hazwi nka gishe mu rurimi rw'igifaransa hatari gukoreshwa. Aba ni bamwe Ijwi ry'Amerika ryaganirije, baravuga ingaruka izi serivisi mbi za banki bakoresha ziri kubagiraho. Biragaragara ko bitarajya ku murongo neza, ko byishe gahunda n'ubanga amafaranga mba njyanye, nanjye hari abandi bantu mba ngomba kuyaha, abahinzi baratuzaniye umusaruro, bumva ko iyo bibaye ngombwa ko dukererwa nabo tuba turi kubicira gahunda ko dusanga bategereje barambiwe. Urumva rero igenda gakeya, kandi hari hashize kuva ku itariki 20 kuri 24 ndumva hari amaze iminsi badakora. Urumva hari n'abantu benshi bashaka serivisi, byafashe umwanya munini. Ngiye ku kazi none ubu ngubu ndashaka kugira ngo babwire ko zanakererewe nabo simbizi ko mbona amafaranga, ko nuko niko nayo nyategeye mu itike nyine. Ubwo nyine no kubabwira ko nzaza ejo abatelefona basobanurira nyine, kuko nabasobanuriye nababwiye aho ndi ko nza kuza nakererewe. Abantu ngo ntabwo baro bigishwa sana kubigisha aho nyine, urabona ko n'ibibazo. Iki kibazo ntabwo giherereye ku ishami rya Rubavu twasanze aba baturage gusa, ahubwo no mu mujyi wa Kigali ku mashami atandukanye gikomeje kuba imbogamizi, nk'uko uyu muturage dusanze ku ishami rya Gakinjiro mu karere ka Gasabo abivuga. Nk'ubu ngubu ngewe mu cyumweru cyashize hari sheke yavaga muri GT Bank, abanyishyuye bakoresha GT Bank, yagombaga kuvayo ajya kuri konti yanjye iri muri Populaire, na n'uyu munsi ntabwo ndayabona. Sinanasubirayo kandi ngo mbwire kampani yanyishyuye ati nimuhindure konti muyashyire kuri iyi, ntibyashoboka. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ni ikibazo pe, ni ikibazo gikomeye. Barebe niba bishoboka, cyangwa se niba nabo bashobora gufunga imiryango bafunge,
ariko iyi serivisi yabo rwose ntabwo itunogeye nta kuntu umuntu yamarana sheke ibyumweru 2 itararutirwa. Iki kibazo gikomeje kuba ingorabahizi mu duce dutandukanye tw'igihugu cy'u Rwanda. Uyu nawe n'Uwimana utuye mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda. Nagezemo gutonda umurongo ugenda gake kwa kuntu serivisi zabo ziri kugenda gake, bakubwira ko ari network ziri kugenda gake, uhagarara ku murongo ukajya ubona n'umuntu uri muri gishe nawe yifashe ku matama byamuyobeye. Ni ugutegereza nyine nk'utegereza Mesiya, dore ko batubwiye ko ari uzatinda. Biri gutinda cyane, biri kugenda gake. Urumva niba ujyanye amafaranga yawe uyabikije ariko wajya kuyasaba ntuyabone, ni ibintu bibi cyane, birababaza nawe kandi byakubabaza. Urumva niba ushyize amafaranga wajya kuyasaba ntibayaguhe, ubutaha nawe wajyanayo. Abaturage bakoresha serivisi za banki y'abaturage mu Rwanda bakomeje gusaba ko hakorwa amavugururwa ku mitangire ya serivisi kugira ngo imirimo bakora ikomeze ibanogere. Yego, nicyo twakwifuza byo haramutse habonetse uburyo bikosoka bikajya ku murongo nk'uko byari bisanzwe, byarushaho kuba byiza. Mu by'ukuri ntabwo tuzi ikibazo Populaire ifite, no kugira ngo ubone amafaranga ubu ngubu ntibishoboka, kereka uje kubikuza kuri gishe, ariko transfer iturutse mu yindi banki iza kuri konti yawe iri muri Populaire ntabwo bikunda. Systeme yanze, systeme ntirakunda. Nk'ubu amafaranga umuntu yakaba yarayafashe, yarayacuruje, yaranebarinuke ibibazo yarabikemuye, ariko kugeza ubu ntituzi ngo bizakemuka ryari. Badufashe batubwire ngo wenda mu cyumweru kimwe cyangwa mu minsi 3, ariko nabyo biduteje igihombo. Mudufashe mudukorere ubuvugizi. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'iyi banki ngo bugire icyo buvuga ku kibazo cy'aba baturage ntibyadukundira. Gusa itangazo Banki Nkuru y'u Rwanda yashyize hanze kuri uyu wa gatatu ivuga ko serivisi za banki y'abaturage zadindijwe n'uko habayeho ivugururwa ry'ikoranabuhanga isanzwe ikoresha ryo guhuza banki ebyiri arizo KCB na banki y'abaturage. Banki Nkuru y'u Rwanda ikomeza imenyesha abaturarwanda by'umwihariko abakoresha banki y'abaturage kwikurikiranira hafi irivugururwa n'ibibazo byatewe naryo, ikizeza umutekano ababitsa amafaranga muri iyi banki. Banki y'abaturage yashinzwe mu 1925, imaze imyaka irenga 45 yose ikora, kandi ni nayo banki igera mu bice byinshi by'igihugu. Mu mpera za Kamena 2020 yari ifite imari shingiro irengaho gato miliyari 46 z'amafaranga y'u Rwanda. Tuyishime Gloria, Ijwi rya Amerika, i Rubavu. Mu ntangiriro z'iki cyumweru twabagejejeho amakuru avuga ko hari imirambo 22 yatoraguwe mu ruzi Rusizi ku ruhande rw'u Burundi mu ntara ya Cibitoke. Nyuma yaho abanyekongo batuye mu kibaya cya Rusizi bavuga ko nta bantu babuze, dore ko uru ruzi rwa Rusizi rusangiwe n'ibihugu bitatu ari byo u Burundi, u Rwanda na Kongo. Mugenzi wacu Vidaste Ngabo afite ibisobanuro birambuye kuri iyi nkuru. Nyuma yaho bamwe mu baturage bo mu ntara ya Cibitoki iri mu burengerazuba bw'u Burundi batangarije yuko bamaze iminsi batoragura ibiziga mu nkengero z'uruzi rwa Rusizi runyura mu Burundi na Kongo ndetse no mu Rwanda. Ijwi rya Amerika ryagendereye bimwe mu bice byo mu kibaya cya Rusizi ku ruhande rwa Kongo nka Sange, Mutarure, Bwegera na Gadogota ndetse na Ruvungi bihana urubi n'intara ya Cibitoki, maze tuganira na bamwe mu baturage bakorera imirimo yabo ku ruzi rwa Rusizi. Mutebutsi Patrick ni umuturage wo ku Bwegera, akorera imirimo y'ubworozi ku ruzi rwa Rusizi ahitwa mu Isango na Kigazura. Avuga ko nta mirambo barabona aho birirwa kuri urwo ruzi. Kabari imigumbugumbo babonye ingogo z'ibitoki zitwarwa na Rusizi yuzuye, ariko ntibabeshe ngo nabiva Kongo, ntabiva Kongo, kuko inyura mu Rusizi twese ruri hagati tuba twarayibonye. Mu gihe tutayibonye ntacyo twoshinja ngo tubihamye ngo yarabone ngo hanyuze imirambo, kandi ntayo twabonye. Kandi muragira ku Rusizi buri gihe inka niho zinywa buri munsi waremwe n'Imana. Nta munsi rirenga inka zitanyoye Rusizi, ariko nta murambo turumva ngo watambutse mu mazi. Kaba mwakushize niyo habuze abantu 2 bishwe n'amazi. Byamungu Etienne wekorera imirimo y'ubuhinzi ku nkengero za Rusizi ahitwa Katogota mu Rusizi. Oya imirambo sindamenya ko ntarabona, sinaza kuti ngo nabonye mirambo ndabona. Ibyo abaturage bo mu Rugombo no mu Cibitoke bavuga ko hari mirambo babona, mwe murayibona? Oya ntaturabona, usanga nyine inatambuka ko ngo igatambuka tumaze kuhava. Cyo ugasanga nyine irengana ku ngamba y'u Burundi, yakungwa muri Kongo ntayo. Aha muri iki kibaya cya Rusizi akunda kuvuga ishimutwa ry'abantu bagacunguzwa amafaranga, ndetse akavugwa n'imfu z'abantu bicwa n'abantu bitwaje ibigwanisho. Abatuye iki kibaya bahakana yuko nta bantu babo bicwa bakajugunya mu ruzi rwa Rusizi. Nije imbere Richard ni umwami wo mu kibaya cya Rusizi,
yabwiye ijwi rya Amerika yuko amakuru y'imirambo abaturage mu Cibitoke bamaze iminsi batoragura mu Rusizi ibo ntayo barabona ku ruhande rwa Kongo. Twebwe mu bice dutwara hano muri sheferi ya Plaine de la Ruzizi nta kiziga na kimwe tumaze kubona canke se abaturage bamaze kutubwira ngo babonye ikiziga ahantu runaka ku ruhande canke se mu ruzi rwa Rusizi. Nta musi n'umwe abaturage baje kutubwira ngo hari ico babonye, hari muryango n'umwe maze waje kutubwira ngo wabuze umuntu swatse ngo yatwawe n'uruzi. Gusa nubwo biruko bamwe mu barundi bari gusaba ubuhungiro muri Kongo twasanze mu nkambi y'agateganyo ya Sange bemeza yuko hari bagenzi babo baguye muri Rusizi baje gushaka ubuhungiro muri iki gihugu. Byukusenge Anita twamusanze muri Sange yavuye mu ntara ya Bubanza ari gusaba ubuhungiro, yemeza yuko bagenzi be bari kumwe batwawe na Rusizi. Jewe nka jewe abo twazananye twari bane, twarokotse turi babiri, bandi babiri baratwawe n'uruzi mu Rusizi. Waje ryari? Jewe ndamadini baratwawe, warabibonye? Babiri baratwawe yamara bamaze gutwaga bavuze ati nta kundi ni mwihangane hama barasubira barabwira imiryango yabo. Abo batwawe nabo mu yihe komine? Abatwawe umwe ni wo mu Gasenyi, undi ni wo mu Kagwema, umwe ni w'Ububanza, undi ni wo mu Cibitoke. Mu nkuru yatambutse ku ijwi rya Amerika kuri uyu wa kabiri, Buramatari w'intara ya Cibitoke Karemu Bizoza yavuze yuko abatogwa bashobora kuba ari abanyagihugu baturuka mu bihugu bya Kongo cyangwa mu Rwanda bihana urubibi n'u Burundi ku ruzi rwa Rusizi. Rwanda dufise ibihugu bibiri turi kumwe nabyo kandi byose bikora kuri Rusizi. N'uwo twagwa canka kicwa n'ikindi gihugu bagatereramwo bavuga no mu Cibitoke. Kimenyamenya nuko atahumu dusanga bene igihugu ko ridongo kwabuza umuntu wacu. Kubera ko ari uruzi runini hacakwa no kukarobwa wo muri ibyo bindi bihugu agatwagwa muri iki kiziga gitowe nabanye Cibitoke ariko harapfa. Usibye aba baturage bo mu Cibitoke bavuga yuko batoragura ibiziga mu ruzi rwa Rusizi mu myaka ishize ubwo imipaka y'u Burundi yari ifunzwe kubera COVID-19. Imwe mu miryango y'abakongomani yavugaga yuko iburira abantu bayo mu ruzi rwa Rusizi bagerageza kwambuka mu gihugu cy'u Burundi. Vedaste Ngabo, ijwi rya Amerika, Uvira. Radio Ijwi rya Amerika. Umwaka wa 2022 ni umwaka wapfuyemo abakoraga umwuga w'itangazamakuru benshi, abatari munsi ya 67 barishwe. Kwa kabiri w'iki cyumweru urugaga mpuzamahanga rw'abanyamakuru Federation Internationale de Journalistes rwasohoye icyegeranyo cyarwo ku banyamakuru bishwe mu mwaka wa 2022, aho rutangaza ko abishwe ku isi muri uwo mwaka barenga 60. Mugenzi wacu Fide Niyongabo yavuganye na Bwana Ernest Sagaga ushinzwe uburenganzira bw'abanyamakuru n'umutekano wabo mu rugaga mpuzamahanga rw'abanyamakuru, atangira avuga kuri iyo mibare. Icyo tuvuga cyambere nuko nk'uko bigaragara haracyari umubare munini w'abanyamakuru bakomeje kwicwa bazira akazi bakora ku isi hose. Nta gice cy'isi wabona iki kibazo kitarimo. Impamvu ziratandukanye, hari intambara birumvikana nk'intambara irimo kubera muri Ukraine ubu ngubu, ariko muri rusange afatiye muri rusange aho abenshi bakomeje kwitaba Imana ntabwo ari ahantu havugwa intambara nk'uko mwabivuze. Muri Amerika Latine niho habarurwa abanyamakuru benshi bapfuye mwaka ushize, kandi urebye nta gihugu na kimwe cyo muri ako karere kiri mu ntambara ko twabyita. Ibi rero bikaba bikunze kugaragara mu maraporo dukora buri mwaka, dore ko tumaze imyaka irenga 30 dukora ayo maraporo buri mwaka, aho abenshi bigaragara ko bishwa mu bihugu byabo bazira ko bashyize hanze inkuru z'ubugizi bwa nabi, za ruswa n'ibindi byose biranga ubutegetsi butabereye. Tukaba tubona ko imibare ikiri hejuru, tukaba dukomeje no gusaba ko hafatwa ingamba zikwiye kugira ngo umutekano w'abanyamakuru urushweho kurengerwa ku isi hose. Muravuze ko ku mugabane mu karere ko muri Amerika, dufate nka Amerika yo hagati yo mu manuko na Caraïbe, ako bita Amerika Latine cyane cyane, muvuze ko ubu ariko kihaye inkumbi kurusha ahandi ku bijyanye n'abamenyesha makuru bicwa n'abandi bari mu mwuga wo gutangaza amakuru mu mwaka wa 2022. Ikibitera murakivuze, mwoshobora bivuga kurusha mukavuga n'igituma ivyo biharuro biri hejuru cyane. Niko ibintu byari bimeze mu myaka y'imbere yaho muri ako karere, niko kivyaduze birengeye? Niko ibintu bimaze imyaka bimeze muri ako karere ko muri Amerika Latine, kubera cyane cyane impamvu z'imitwe y'abagizi ba nabi, ibyo bita crime organisé, aho nko muri Mexique igihugu kimaze imyaka myinshi ngira ngo kuva irenga 10 kibarwa mu bihugu biteye ubwoba birimo umutekano muke cyane ku banyamakuru. Akenshi rero ubwo bwicanyi bukorwa n'iyo mitwe nyine y'ubugizi bwa nabi isa naho yigaruriye ibice bimwe by'icyo gihugu, ariko noneho ubu
haje n'ikindi kibazo mu bihugu nka Haiti havugwa umutekano muke cyane kubera ko hari imvururu zimaze imyaka, aho urebye nta butegetsi kibaho mu gihugu bushobora gutuma mu baturage bagira umutekano, cyane cyane abanyamakuru baba bagomba gukora akazi kabo bagaragaza ibitagenda. Hari ikindi gihugu nanone cyo muri ako gace nka Colombia, abazirikana abakunze gukurikirana ibintu, hari imyaka za 80-90 Colombia ari igihugu nacyo giteye ubwoba, abanyamakuru bicwaga ku bwinshi kubera intambara habaga hagati ya leta ya Colombia n'imitwe yitwaje intwaro yarwanaga n'ubutegetsi. Ubu byari bimaze imyaka bisa naho byagabanyutse, ariko byongeye kuzamuka. Nkaba rero navuga ko ariyo mpamvu umuntu avuga ko abanyamakuru bakomeje kwibasirwa ari benshi, kuko nubwo muri Colombia byabaye nk'ibigabanyuka mu myaka yashize, ariko tuzi ko bagenzi bacu bariyo bafite ubuzima ariko bakesha kubera ko babonye ubutabazi barindwa. Ubu ngubu uyu munsi wa none hari benshi nawe twasuye ubwacu badashobora gusohoka badafite ababarindiye umutekano kubera ko ari abantu bakibashakisha. Nizo mpamvu rero navuga bituma abanyamakuru bakomeje kwitwa ku bwinshi muri icyo gice cy'umugabane wa Amerika. Muri icyo cegeranyo c'ishirahamwe ryanyu Federation Internationale des Journalistes ku bijanye n'umugabane w'Uburaya, muravuga ko abishwe mu mwaka urangiye ari 12 muri bo bakaba bari muri Ukraine. Mwo bisigura nibyo 12 baguye ku mugabane w'Uburayi, baguye mu gihugu cya Ukraine ahanini kubera intambara ihabera nk'uko benshi babizi. Kuva aho Uburusiya butereye Ukraine mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ushize, umwaka ugiye gushira mu minsi iri imbere, hari abanyamakuru benshi baguye ahantu hari intambara. Birumvikana aba ari ahantu bateye ubwoba, umuntu ashobora kugwa gusiga ubuzima, ari umusivili usanzwe iyo bateye amabombe. Ariko noneho cyane cyane n'umunyamakuru ugira ngo agerageze kwegeraho imirwano ibera kugira ngo avuge ibihabera. Aha twavuze rero bagenzi bacu 12 muri Ukraine, hanyuma hari n'undi nawe waguye muri Turkiya nawe yishwe, ariko abo ba 12 benshi bose baguye muri Ukraine. Abo bo muri Ukraine n'abamenyesha makuru bo muri Ukraine cyangwa harimo n'abaje bavuye mu mahanga baje gukurikirana ingwani habera? Oya, baravanze. Hari abanya Ukraine ubwabo, ariko hari n'abanyamerika, hari abataliyani, hari n'abongereza n'abafaransa, kubera ko hagiye abanyamakuru baturutse impande zose z'isi kureba gukurikiranira hafi iriya ntambara. Abagiye bagwa mu mabombe, abagiye bagwa bicwa n'amasasu mu gihe bari begeraho imirwano aberaga, baturuka mu bihugu binyuranye, ntabwo ari Ukraine. Naho ku bijanye n'akarere k'ubuseruko bwo hagati bw'isi n'akarere k'Abarabu, muri ico cegeranyo c'ishirahamwe ryanyu mwatoje abamenyeshamakuru 5 bahiciwe. Ako karere hari abavuga ko mu bisanzwe katubahiriza cane agateka ka muntu, ico gitigira umenga kiri hasi umuntu aravye. Mu bisigura gute? Icyo ni ikibazo cyiza, kuko hari uwakwibeshya yuko wenda bo bakingirwa kurusha ahandi, ariko si byo. Ahubwo nk'uko bivuze, imyaka yashize birumvikana abantu bose baribuka intambara zabaye muri Iraq, zabaye muri Syria, ariko nubwo izo ntambara zigenda zicisha makeya cyane cyane muri Syria, ariko intambara iracyahari muri Syria ubwaho, ariko n'intambara ikikomeye muri Yemen. Gusa ikigaragara ni uko kubera umutekano muke nyine wagiye urangwa muri ako gace mu myaka yashize, ubu abanyamakuru bajyayo ni bake cyane kubera ko basanga bari nko kwiyahura. Hari abanyamakuru bake cyane b'abanyamahanga bajyayo. Ubu akenshi iyo ntambara yo muri Yemen benshi bavuga ngo bakunze kwitwa ko ari intambara yibagiranye, usanga ikurikiranwa n'abanyamakuru bo muri icyo gihugu cyangwa se muri ako karere hafi na hafi. Bivuga rero ko kuba n'abanyamakuru umubare w'abanyamakuru bapfa bishwa uragabanyutse muri ako gace, si uko hari ingamba zo kubakingira cyangwa umutekano uhari, ahubwo ni uko ibintu byagezeho abanyamakuru nako nta kimaze kujya ku mwumvika bagiye bafatwa bakanda iriya mitwe y'abahezanguni abaextremista, bagiye babica ku mugaragaro, bakakora amavideo bakerekanaho abaca imitwe n'ibindi bikorwa biteye ubwoba. Byaciye abantu intege, ndetse n'abanyamakuru bo muri ibyo bihugu benshi usanga batarashoboye guhunga, bagerageza kugendera kure aho iyo ntambara ibera. Ntabwo rero kuvuga yuko kubera ko tuvuga 5 mu myaka ishize twaravugaga 60, 100 barenga, si uko hari ingamba nshya zafashwe, ni uko gusa abanyamakuru bajyayo ari bakeya, kandi n'abahari usanga kenshi bagendera kure aho iyo ntambara iri. Tuza ku mirongo ya telefone dufise haba kubaho Norbert Good, uratwumva? Ndakumva neza cyane. Uhamagaye uri he? Mu majyaruguru karere ka Rulindo mu Rwanda. Yego. Mufise ikibazo mubaza umutumire canke icyumviro mushikiriza? Mbere na mbere tubanze tumushimire ku busobanuro bari kuduha. Ya kabiri ndamubaza nise nk'abanyamakuru wenda bitwa bari mu mwuga w'itangazamakuru
bakurikiranwa bate? Cya gatatu nkagira ni se imiryango y'abanyamakuru wenda bishwe bazize intambara, hari uburyo wenda baba bafite impozamarira babaha? Murakoze. Yego. Umwishure Ernest. Barakoze kuri icyo kibazo. Ikibazo kijyanye n'ukuntu bakurikiranwa ni ikibazo gikomeye dukunze guhura nacyo, kuko akenshi usanga cyane cyane muri iyi myaka ya vuba twagiye dusanga nk'uko nabivuze, kubera umutekano ubu aba ari muke cyane, abanyamakuru b'umwuga bafite ibigo bakorera batakijya ari benshi. Usanga ubu ngubu hajyayo abantu batoya bakijya mu mwuga, kenshi batamenyereye ibintu byo gukurikirana imirwano, bataba batazi mbese ibi bishobora kubabaho. Niyo mpamvu icya mbere dukora twebwe umwaka ku wundi mu biganiro tugirana n'abanyamakuru n'abakoresha ndetse n'amaleta, tubanza gusaba ko mbere y'uko umunyamakuru yoherezwa kujya gukurikirana ahantu hari imirwano ahabwa amahuguro kugira ngo amenye ko yakwitwara mu buzima busanzwe, kugira ngo arengere umutekano we, arebe yakwirinda mbere y'uko ajya. Icyo ni kimwe. Ikindi, kubera ko tuzi ko nk'uko bivuze benshi bajyayo ari babandi bitwa freelance, abantu bagitangira akazi baba bagira ngo bagerageze gusa kureba ko bamenyekana, ariko badafite ababakoresha babarengera babaye amahugura. Twebwe turayakoresha ku mugabane w'isi ahantu hageranye, tugatumiramo abanyamakuru bose, ari abafite ibigo bakorera cyangwa se abikorera ku giti cyabo, kuko tuzi ko ayo mahugura arahenda kandi ntabwo bakunze kuboneka. Tubatumira rero bose kugira ngo baze bayajyemo, noneho nihagira bizaba ngombwa ko ajya gukurikirana imirwano agire icyo yamenya uko yakwitwara. Icyo ni kimwe. Ikindi, iyo bariyo tubasaba ko iyo bishobotse batumenyesha uko bameze, cyangwa se bakamenyesha amashyirahamwe yacu, ko dufite amashyirahamwe hafi ku isi hose, kugira ngo barebe ko babafasha mu gihe bari aho ngaho aho imirwano ibera. Ikindi cy'impozamarira na kindi kibazo cyiza, kuko ntabwo umuntu iyo yishwe yagiye mu kazi, ubundi umukoresha we ntabwo bigombera kujya muri rukiko nta kiburega, ntabwo umuntu aba yaguye mu ntambara, birumvikana. Ariko n'abakoresha ubwabo tujya ko iyo babishoboye tubasaba ko bafatira abakozi babo assurance, ubwishingizi, kugira ngo niba hagize ikintu kimubaho kibi, si no gupfa gusa, ashobora gukomereka agakenerwa ko avanwa aho yakomerekeye akajya kuvurirwa ahandi. Ariko noneho agize n'ibyago tukaba Imana, iyo afite ubwishingizi abe asize bagira icyo babona. Ibyo rero nabyo tubiha abakoresha abanyamakuru kugira ngo bajye babashakira ubwishingizi mbere y'uko bohereza ahantu, ndetse no ku giti cyacu mu gihe no kuri site yacu mwayibona. Tuzi ko hari amasosiyete make cyane ya assurance aha ubwishingizi abanyamakuru bagiye gukurikirana iby'intambara, ariko ubu ngubu twashoboye kujya amasezerano n'imwe muri ayo masosiyete bita Battle Face, tugerageza kuyisaba ko yajya ubwishingizi abanyamakuru budahenze cyane, kandi ubwo bwishingizi ugashobora kubagoboka mu bintu byinshi bashobora guhura nabyo iyo bagiye gukurikirana. Murakoze. Dufise kandi Jean Long Kurutusi wo Kumukuyu. Uratwumva? Ego ndabumva. Uhamagaye uri hehe? Kigali ndera aho bita Kumukuyu. Ufise ikibazo, icyumviro ubaza mutumire? Yego ndagira ngo mubaze, ese wenda numvishe ko ikibazo cy'abanyamakuru wenda bahura n'impanuka mu kazi kabo, wenda bakaba babasha kwicwa. Ndavuga nti wenda ntabwo byazateza impungenge, kubera ko wenda imibare nikomeza kwiyongera y'abahura n'iyo mpanuka, ugasanga wenda abanyamakuru bagiye batinya kujyayo. Ese nkibaza, nta bundi buryo bwakoreshwa bw'ikoranabuhanga itangazamakuru wenda ryo mu ntambara ikaba ryagera ku barikeneye hatagize wenda nk'umunyamakuru wajya nko kuri terero ajye mu mirwano ajye kumenya amakuru uko ameze? Ikibazo cyanjye cyari icyo ngicyo. Ndabashimiye Jean Long. Ego namwe. Mumwishure Ernest. Yagize neza, ibyo avuze byaratangiye kuba nk'uko nabivuze. Ubu ngubu ni bake cyane bajya gukurikirana hafi y'intambara kubera nyine umutekano wabo ubwabyo. Rero nubwo umuntu yakwishimira ko bagenzi bacu bakomeje ubuzima batagwa muri ibyo bibazo, ariko nabyo bigira ingaruka ku myumvire y'abantu, kuko itangazamakuru ni kimwe buriya, waba ushaka gutangaza ku by'ubukungu cyangwa se iby'intambara, iteka haba hakenewe ko abantu bumva ukuri, bamenya impamvu ikibazo kinini cyabaye. Uwo yari Ernest Gaga ushinzwe uburenganzira bw'abanyamakuru n'umutekano wabo mu rugaga mpuzamahanga rw'abanyamakuru. Ni naho dusoreje amakuru yacu yo kuri iyi saha. Dushimira Engineer PJ wadufashije mu buhanga bw'ibyuma na Nadia Taha wadufashije kugeranya amakuru muri studio. Mwari kumwe nanjye Edi Rwema, mbasezeho mbararika n'amakuru yacu mu kanya 1:30.